Ӕхсӕз ӕрыгон специалисты райстой сертификаттӕ фӕйнӕ милуан сомӕн. Радта сын сӕ республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Константин. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ паддзахады ӕххуыс райсдзысты ноджы ӕхсӕз адӕймаджы. Ӕрыгон специалисттӕ иууылдӕр архайдтой республикон программӕ «Обеспечение доступным и комфортным жильем граждан Северной Осетии». Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр хицауады ӕмбырды снысан кодтой цӕрджытӕй хӕдзар ӕлхӕнгӕйӕ субсиди чи райсдзӕн, уыдоны номхыгъд. Программӕйы архайӕг суӕвын сӕ бон у 40 азы кӕуыл нӕма сыххӕст, уыдон. Се хсӕн ӕрыгон специалисттӕй хъӕуты ахуырадон ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ культурӕйы организациты чи кусы, уыдон. Ацы аз радтой 18 сертификаты. Я вхожу в число тех, для кого эта программа хороша, и пошла подавать документы. Прошло, наверное, чуть больше года, и вот я получатель заветной суммы на приобретение жилья. Это позволяет, скажем так, вот, удержать наших молодых талантливых специалистов в республике. Они будут работать здесь, будут жить в более комфортных условиях. Я считаю, что эта программа очень помогает нашей республике.